Whitia te rito, te harakeke, kei hea rā te kōmakoko, ki mua ki ahau, i a te whenua te ao, mā koe ki atu, he tangata, he tangata, he tangata, tihei, mauri ora. Tēnā rā tātou kua whakarauika mai raro i tō tātou piringa whare a te puiotanga, ki raro hoki o te koroua a Te Aho Matua, kei te mihi. Ki ngā kaiwhakawā, tēnā ariari mai ngā taringa ki taku kaupapa kōrero e whāki nei, arā, he taha awarere. I ahu mai tēnei kōrero i a Whatihua nā tōna mahi tinihanga ki tana teina a Tūrongo. I wehi atu a Tūrongo i tana kāinga a Kāwhia, nā i tōna wehenga i tōna kāinga i kimi ai he wahine pūrotu, he wahine ataahua, ko Ruapūtahanga. I rongo a Whatihua ki ēnei kōrero a Tūrongo nā i reira i tīmata ōna whakaaro, Tinihanga kia raru ai te te aroha i waenganui i a Ruapūtahanga rawa ko Tūrongo. I hoki mai a Tūrongo ki Kāwhia kia whakatū whare mara, mara, māna rāua ko Ruapūtahanga. Ka haere atu a Whatihua ki te ka, ki, ki a Tūrongo me te kī atu kia iti ake tō kāinga kia nui ake tō māra. I taua wā tonu i te whakatū whare hoki a, a Whatihua, a Whatihua. Ka mutu tana whakatū whare, ka toha kōrero e, ka, ka rere te kōrero ki a Ruapūtahanga kia haere atu ia ki Kāwhia ahakoa kore te kāinga o, o Tūrongo i mutu. Ka tae atu a Ruapūtahanga ki Kāwhia, ka kitea a ia i te whare a Tūrongo me te whakamā a Tūrongo. Ka haere atu a Whatihua i a Ruapūtahanga ki tōna whare nui me tōna māra nui, me te kī atu a Whatihua ki a Ruapūtanga, Ruapūtahanga, ehara tō tāne whai nā koe, he tahā wairere. Ko te tikanga o te, ko te whakamārama o te tahā wairere, He tangata e, e kore, e kore e, oh, ko te wairere he mea e kore e tino mau e hopu i te wai.